Ama suwa ama llulla ama qilla amataqa llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan param maqtachata lukuyakamuchkan y justamente kay willakuykuna qhawarisqanchikpi tumpata qipariykunchik riki ya pero kaypiña kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna manataq kay este kay plataformas digitales nisqankuna munachkanchu compartinanchikta algo está pasando ah, pero ña riki chaykamuchayña wasillaykiman llaqtachallaykiman ahorita vamos a compartir nuestra programación programanchikta compartir nisqanta ruraykunasunchik ah, chaynapi riki el programanchik qallaykunanpaq pero manama dejawachkanchikchu algo está pasando imay pasakuchkanpas kay este página mana compartinata dejakunchu mamallay mama qawanchikpiña paraqa panrarakamuchkan manachusmi kay programa tukurusunchik rimayta por eso hay fallas técnicas en nuestra cabina de transmisión está fallando mana señalkuna allintachu haypachkan por fallas técnicas en nuestra transmisión ña parawanchikpiña parawanchikpiña ama ojalá ama nishutachu kay sachakuy chayamullanman runtu para chikchiparachusmi puquchkan bullallawanña. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa willakuykunaman riki yaykullasunchik apurawllaman riki nichkarqaku riki Senami Senami niwachkarqanchik riki kay fenómenos naturales raros o fenómenos naturales ninkutaq huk rimaypi un poco extraños, no sé, kay pachata imach hapirunpas porque mana paranankuna parachkan, mana lastanankuna lastachkan y kunan kay ñuqanchik lawtaqa claro temporada lluvia pero igual mana normal parachu nichkanku, manam normal parachu kayqa son fenómenos naturales extraños nichkanku. Mamallay mama imataq chayqa incluso kunan paqarin punchawkama anchata kay llaki extraños paras nin chaykuna chayamunqa imakuna astawanqa para, runtu para, chichi para, lasta para y costa, sierra, selva, sierrata rimarunchik, costa, Andes, selva, chayta nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces mejor wak willakuykunamanña manaraq cortaykuwachkaptinchik quizás cualquier momento se va la energía, a veces rayukuna chayaspaqa cortanmi riki energía eléctrica nisqantapas chaynaqa willakuykunaman Wilfredo Oscorima wawqillaykuna pallaykuna punta gobiernompi chaynataq karqa riki puntakunatapas autoridad chay autoridad karqa riki puntata hinaspansi kay Hoyada nisqanpi allpakunata rantikurunman karqa valorizado en 137 millones de soles chaynapa chaninsi wak Hoyadapi riki allpakuna wak aeropuerto waklawninpi chay kanman karqa imakuna ruranapaqpas quizá musuq centros porque necesitachkanku riki achka cosaskunapaq kay Huamanga llaqtapi unancha unanchanankupaq riki incluso munapayachkanku kaynatapas kay INEA nisqantapas en vez chaykuna munapayanankutaqa riki ruwanmanku karqa chay Hoyada nisqanpi pero nichkanku chay allpakunas valorizasqa kanman kasqa 137 millones de soles ari kay nata kay carcelta ruwaptinku pampapi libre pampapi rurarqaku kay wak Hoyada chaykuna librem karqa pero kunanqa lliwñam kichkiyarun chaymanta chay lotizarurqaku ultimota riki kay nata riki chay Hoyada nisqan chay chinkachisqakuna wañuchisqakunapi chay kachkan riki. Especial allpanku riki, kay ANFASEP rikaw y chayta reclamaykullanku paykuna y chaypitaq museota rurachkanku, chayta titulaykuptinku puchurqa allpakuna. Chay allpakunatapas lliw rantinakurunku wawqillaykuna palaykuna. Lliw y hasta invadinapaqpas cosa karqa, pero ña rantinakurunkuña y chayta nichkanku riki valorizado en 142, no, 137 millones de soles nisqanta. Hayka hectáreas wakpi kakunman kasqa? 142 hectáreas, mallay mama, chay 142 hectáreaspiqa imakunapas ruranapaq allin kanman karqa. Por ejemplo, aeropuertopaq munachkanku riki waqtanpi kachun grifo nispa, chaypaqpas munachkanku un grifo aeropuerto aeropuertuaria chaypaq. Y para pero astawanqa mana kanchu allpa, ¿no? Kitayta munanku hasta kay campo ferial kananbajo nisqanmanta, chayñataq chay Hoyada nisqan chay pi kachkan allpakuna tumpa libre niqraq, aunque ña wasikuna kachkanña, pero chayta hurquspa. En fin, wawqillaykuna pallaykuna, pitaq chayta nin? Mana kayqa tayta Oscorimata chiqnispachu hukaq ninchu, no, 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 kaypiqa Contraloría General de la República nin wawqillaykuna pallaykuna. Contraloría General de la República nisqansi hayparun de que kachkan irregularidades chay adjudicación de 142 hectáreas de terreno wak sector Hoyada nisqanpi. Chay pasakurqa tayta Wilfredo Oscorima, gobernador kaptin, según informe del órgano de control institucional OSI. Chaypi nichka wawqillaykuna pallaykuna. Así que esto no es cualquier charlatanería. Entonces chay nichkankutaq riki wawqillaykuna pallaykuna, a ver, gobierno regional Ayacucho, Gore Ayacucho, chaysi transferiykunman kasqa chay allpakunata a asociaciones informales de vivienda. Y chaypitaq perjudicaykun aw kay Ayacucho llaqtanchikta, porque Ayacucho llaqtapaq riki gobierno regional munachkanku allpakunata ima institucionkuna ruranapaqpas, incluso chayta riki en vez de rantikunantaq donaykunman karqa municipalidad distrital de Andrés Avelino Cáceres, paykuna ruranmanku karqa mercadonkuta o imakunatapas, aw. Pero mana ya. Chay nichkan perjuicio económico de 137 millones de soles. Chaynapa chaninchu wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, fechas de 27 de enero del 2025 chaypi, chay Contraloría General de la República, nichkan wawqillaykuna pallaykuna, que el gobierno regional Ayacucho mana makinpichu chay allpa, mana paypachu chay allpa. Mana paypachu. Pero ichaqa yaqa dueñopas kanman hina chay allpata dueñaykuspan transferencias de tierras nisqanta ruwanman kasqa a urbanizaciones nisqanman, chay musuq urbanización chay qispiqkunaman. Chay chik wakpi kachkan achkallaña urbanización, huntay huntay chay qunqayllamanta wakna llaqtayarun huntayarun, claro, kikinku pura chay riqsiq pura chay allpata riki lliw rantinakurunku, lliw dueñakurunku hinaspanku chay posesionarios, nuevos posesionarios paykunaña riki kunan kay urbanizacionkunaman lliw rantikurunku riki, incluso wakiqtaqa riki hina kikin gobierno regional riki ya chay organizacionkunaman quykarinman kasqa. Documento nichkan riki, documento fechado 27 de enero, chay fechapi kay control interno nisqanmanta lluqsiykamurqa kay denuncia wawqillaykuna pallaykuna. Nintaq chay allpas kasqa riki kay actividades agrícolas nisqanpaq, o sea, Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego, Midagre, chayman se pertenecenman kasqa kay allpakuna. Quizás riki chay allpakuna karqa chay punta hacendadokunapa riki, pero ichaqa chay tayta chay Wiraqucha allpakunata kutiykachirqa riki, Velasco, chay fichapi riki o chay fichakunamanta dueñoyarqa riki Ministerio de Agricultura y Desarrollo Agrario y Riego nisqan riki. Pero kunan imaynata ruranqaku si es dueño Ministerio de Desarrollo Agrario, chayta ya riki recuperachunku, pero Ya difícil, pues no. Difícil wawqillaykuna pallaykuna. Chay allpakuna recupera, porque chay wasiyuqkuna llaqtasqakuna huk allinmi recuperayá kutichipusaykiya ninqa gastunkuqa ña wasikunata invertirunkuña ruwarunkuña wakiqkunapaq edificiokunaraq kakuchkanpas. Chayna sasay kay urbanizacionkunapi kay musuq urbanizacionkunapi ruray rika, mejor kikipa allpachaykiwan qullqichaykiwan ranchaykunki allpata, kikipa allpachayku nichkani, kikipa qullqichaykiwan allpata ranchaykunki anchaypi tiyakunki hawka mana rimayniyuq. Pero claro, qipakunataqa rantichkankuña rika por transferencias, qullqinkupa chaninña rika. Chaynataq kay informe control interno nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna nichkan. Chay allpa rantiqkunaqa kasqaku qullqisapakuna. Claro, pues qullqisapakuna rika, kikinku pura rika. Qunakurqaku, incluso kunan necesitachkan chay parque industrial nisqanpa allpata. Mana kachkanchu. Chaykunapaq sirvikunman karqa rika. Y chay allpakunatataqsi mana chiqaptapuni ari chaypiqa solicitarqaku wakcha kaniku adjudicayku chay allpata nispa rika. Pero en realidad manas chaynachu kasqa chay qullqisapakunas chay traficantes nisqankunas chay allpata dueñakuykunmanku kasqa nispa nin wawqillaykuna pallaykuna. Y claro, documentopi nichkan personas vulnerables, mana allpayuq, mana imayuq, wakchakunamanmi quykunchik nispa rika. Pero en realidad mana chaynachu kasqa según informe del control interno. Nichkan riki kikin Wilfredo Oscuriman chaypi chay ruraq kachkan nispa. Chay allpakunata regalakurqa, incluso kachkan resoluciones, resoluciones ejecutivas del gobierno regional con firma de Tayta Oscorima, chay allpakuna regalakusqan wawqillaykuna pallaykuna. Según investigaciones wawqillaykuna pallaykuna, chaypi llamkaqkuna, o sea, chay Tayta Oscorimapa tiemponpi llamkaqkuna, son autoridades de altos rangos, o sea, funcionarios de gobierno regional, paykuna riki ocuparqaku kay gerencia general regional nisqanta. Y chaynallataq subgerencias de acondicionamiento territorial de bienes regionales, chaynallataq Dirección Regional de Asesoría Jurídica y Dirección Regional de Agricultura y Comisión Planeamiento, Presupuesto y Gestión Institucional Consejo Regional entre 2011 y 2014 wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay funcionariokunapas, claro, Oscorimapa kamachisqan chay allpakunataya donaykarichik, kayta todas las instancias y involucraykun riki a diferentes unidades o gerencias riki wawqillaykuna pallaykuna, gerencia regionalman qallaykuspa, subgerencia de acondicionamiento territorial, regionales, Dirección Regional de Asesoría Jurídica, incluso Dirección Regional de Agricultura y Comisión de Planeamiento y Presupuesto. Chaypi llamkaqkunapas kachkanku involucrasqa, así que chay wiraquchakunata yapallapaqpas rikaw chay uchku wasiman apaykuchunku rikaw, pero kayqa mana denuncia de fiscal ruwasqanraqchu. Haykapiya fiscalqa chaykunata ruranqa, kayqa Contraloriapa rurasqallanraqya. Finalmente nichkani kay tukupayninpaq kay OSI Contraloría nichkani kay gobernador regional Oscorimata qallarichunku o sea nichkani kay gobierno regional Oscorima qallarichun chay allpakuna kutichiyta manaraq imapas haykapas pasaruchkaptin. Y chayñataq riki chay pasachun kay Superintendencia Nacional de Bienes Estatales nisqanman nispa. Chaynata nichkanku chay sugerencia nisqallan chay. ¿Qué tal Oscorima? Chaykunata negociakurqa chay punta gobiernopi, justo chay fechakunapimi mirakuchkan riki nuevas asociaciones, nuevas urbanizaciones rikaw. Y como gobiernos regionales autorizasqa karqa rikaw. Y chaypi uf kakurqa negociazo wawqillaykuna paykuna, incluso kikin funcionarios del gobierno regional allpakunata hapikuykurqaku chaypi wakpi hacendado hinaña rikurikuykurqaku hectáreas, hectáreas, hukninmi 10 hectáreas, hukninmi 20 hectáreas, hukninmi 30 hectáreas. allin qarinkunaqa 40 hectáreas riqsinchik asllatapas chay historiata mana kay Huamanga ukullapichu mana waka Oyadallapichu Oyada nisqanllapichu mana mana chaykunata ruwarqaku kay Yanama chaykunata ruwarqaku kay Tambillo chaykunata ruwarqaku Aquino lawpi huk lawkunapipas chay mana dueñonpa rikurisqan allpakunata riki dueñoykurqaku hinaspa chayta titulanakururqaku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso conocemos unos cuantos exfuncionarios, incluso dueño kanku de hectáreas de terreno en diferentes lugares kay Huamanga muyuriqpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakurqa. Chaynataq riki chaynallataq aquí está tremendos jueces. Tanto kay Ayacuchopi huk kay pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna. Primero qawarinchik kay gobiernos Oscorima tiemponpi imaynam chay allpakunata regalanakusqankuta riki y contra perjuicio económico del Estado. Pero huk lawkunapipas manaña gobernador regionalchu chaypi huchayuq mana astawanqa jueces. Jueceskuna riki chay traficantes de tierra nisqankunawan riqsinakuspanku chaypi quizá familiapas ayllupas comadren compadrenkupas kakunku riqsinakusqanku chay favorecenakuykuqku hinaspas hectáreas hectáreas allpakunata wawqillaykuna pallaykuna qunakuqku pero a través del juzgado wawqillaykuna pallaykuna imaynata ruraqku chay invadiruqku riki allpata rikaw invadiruqku allpata hinaspañataq riki dueñon o pipas recuperayta munaq hinaptinñataq claro proceso judicialman yaykuq rikaw chay proceso judicialpis kay jueces de cuellos blancos favoreciykuq chay traficante de tierra nisqankunaman chayta ruwaqku wawqillaykuna pallaykuna. Así que ahí está, pues sigue en función uno de esos jueces de cuellos blancos wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Uno de ellos era pues el el hermanito, el hermanito, hermanito karqaku, pero mana hermano, hermano de la Biblia, cristiano, no, sino que paykunam chaynata sutinchanakuqku. Ahí están los famosos los hermanitos, pero los cuellos blancos. Paykuna chayta ruwarqaku, pero paykunapa brazonkunapas chayta ruwarqakutaq rikaw. Kaypi fotopi qawachkanchik. Ahí está el hermanito que está en España. Ahí está María Elena Ledesma, creo que es ella, y kay urachampi no sé mayqinchik kachkanpas uchuychalla fotochata mana riqsipanchikchu, y kay ñawpapi kachkan otro ahí, otro traficante juez. Wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapiqa imaynam justicia kanqa kunanñataq huk clase favorecimientokuna kachkan, pero qullqipaq riki qullqipaq y mana kanchu justicia, chiqap justicia kay llaqtanchikpi qullqiyuqkunallapaq chay justiciapas. Ña oficialmente qayna puncha nirqanchu wawqillaykuna pallaykuna qayna puncha riki mama Boluarte qayaykurqa riki oficialmente elecciones 2026 nisqanman. Y chaypiqtaq riki qayaykurqa kay 12 de abril de 2026 nisqan wataman riki elecciones generales kanqa wataman. Chaysi riki incluso tiempokuna faltasqa 18 hinallaña kay eleccionesman qayananpaq, entonces 18 punchawraqsi faltasqa, cualquier momento riki qayanman karqa, karqa plazonkuna qayanakunankupaq, claro, wata faltachkaptin nimiki ley riki, wata faltachkaptin una semana menos, una semana más, chayna riki tiempo kan chay eleccionman qayanapaq riki. Entonces chay qayaykunña riki qayna punchaw oficialmente y kunanñataq ña lluqsiykamunña riki diario oficial peruano nisqanpi chay kamachikuy wawqillaykuna pallaykuna ña kaqay kaypi kachkan diario oficial peruano chaypi riki convocachkan elecciones generales del 12 de abril del 2026. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna ña riki ya kunan partidokuna riki kunanja oficializaykusqaña kachkan y paykuna riki trabajaykuytaña qallaykullanqaku kay eleccionespaq rikaw, porque kunanqa riki ya oficialmente rikaw. Pero ichaqa Congreso o congresistakuna nichkarqaku kachkanraqmi tiempo ñuqanchik munasqanchik horam leykunata riki taqwichaykuswanchik kay lado wak lado kuchuchaykus yapachaykuspa chay leyes electorales nisqanta nispa, pero ichaqa Especialistakuna nichkan manan, manan, porque ña qayasqaña kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay elecciones generales nisqanman, 12 de abril del 2026. Chaysi riki wawqillaykuna panillaykuna hasta el 12 de abril del 2025, o sea, kunan kunan kay wata, kunanmanta qallarisqaqa hayka punchawta faltachkan, son hasta 12 de abril, 12, 13, 14, 15, 16, 17 días. Yaqa iskay semana faltachkan, ¿no? Chay nichkanku, chay elecciones punchawpaq huk nada, ¿no? Huk wata faltachkaptin, ¿no? Prácticamente 365 días. Chayna faltachkaptinmi wichqakun ima ruraykunapas nispa riki kamachikuynin chaynata especialistakuna nichkanku. Porque congresistakuna nichkarqa kuna modificaswanraqmi leykunata qiwichaykuswanraqmi kay lawchata wak lawchata, pero ña nichkankuña máximo hasta 12 de abril chaykama rurachaykunmanraqsi. Aunque wakiqkuna nichkanku ñam qayna punchaw qayaykunña, kunanmantaqa ñam wichqakuykunña ariki ya eleccionespaq imapas, ¿ah? Incluso padrones electorales, ¿ah? Chayñataq riki chay inscripciones, ¿ah? Inscripciones de nuevos partidos, formalización, chaykuna riki hinalla procesunta ruwanmanku proceso formalización, pero manaña atinmankuñachu kay 2026 nisqanpi participayta, pero ichaqa hinalla procesunkuta ruwanmanku quizás para siguiente elecciones, riki, chayna riki. Y chay leykunamanta qhawarispa hasta 12 de abril chaykamas plazo paykunapaq kachkan. Kay iskay semanapi ima leykunataraq qiwichaykunqaku, porque chaymantaqa manañas atinqakuñachu qiwiyta nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, ñuqamantaqa allin riki, aw. Se podrán modificar las leyes electorales nichkan riki, aw. Manañan atinqakuñachu mastaqa porque según las leyes electorales, tayta Percy Medida, paymi riki nin, jefe de misión para el Perú de IDEA, manaña modificayta atinqakuñachu. Solamente hasta el 12 de abril, wataman 12 de abril kasqanrayku chay punchawkama ima tikraytapas rurachaykunmankuraqmi nispa riki, así kachkanraq, kachkanraq. Plazochata quchkanraq, pero algunos especialistas nichkan manañam nispa, pero pay nichkan kanmanraqmi nispa. Hinatinqa seguramente paypa nisqanta kasunqaku hinaspa hasta chay punchawkama riki qunakunqaku chay plazota y chay punchawkamataq riki llamkaykullachkanqaku, aw. Chayna pasakuchkan riki wawqillaykuna. Mientras chay pasakuchkan, ña riki wakiq kamachikuykunataqa cumplichiytaña qallaykunku. Primero, achkaraq kachkanku chay proceso de formalización nisqanpi. Ña escribikuykunkuña, ña ONPEman, mejor dicho, jurado de elección, Jurado Nacional de Eleccionesman apaykunkuña documentonkuta riki, imapaq chay partido riqsisqa kananpaq. Achkasu kachkan listapi. Ya, kay punchawcha qhawarichkasunchik, mayqinkunataq riki kachkanraq. Pero ichaqa nichkanña manaña atinmankuñachu paykuna participayta, porque ña oficialmente qayaykunña, por lo tanto, según leyes electorales, kunan punchawmantaq, o sea, qayna punchawkama, porque qayna punchaw, si bien es cierto, mama Boluarte convocaykurqa, pero manaraq riki oficializarqachu, oficializasqaraqchu karqa kay diario oficial peruanopi, porque según leyman hina riki nin riki, nikunki paqarinnintinmi, imatapas nikunki paqarinnintinmi chay diario oficial peruanopi lluqsimunan y kamas chay lluqsimusqanmantam chay cumplinaña ima kamachikuypas nispa riki nin leykuna riki. Entonces, hasta qayna punchawkama karqa plazo kay diferentes partidos políticos chay partidunkuta oficializanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. En este caso, kay Jurado Nacional de Elecciones riki qayna punchawkama chay partido ari o manam nisqa kanan riki, chay lista oficial de partidos inscritos chaykunapi rikurinanpaq riki. Entonces, hasta qayna punchawkama 41 partidos políticos kachkarqa riki qillqasqa. Pero nichkanchik, achkasuraq kachkan, yaqa 15 raq kachkan kay qillqakuy munaqkuna riki partidos políticos. Incluso puchurun kay riqsisqakunapa partidonkuna riki, porque tayta sutin kay machuchapa, machuchapa sutintapas qunqarunchikña. Aníbal Torres. Tayta Aníbal Torrespas partidunta ruwachkarqa riki, pues supuestamente partido de Tayta Pedro Castillo, autorizasqa Pedro Castillopa, pero es un traicionero, ñam yachanchik chaytaqa. Paypas partidunta ruwakuchkarqa. Igualito Ciro Galvez paypas partidunta ruwakuchkarqa, pero muy tarde tayta Ciro Galvez. Y qhipaykunña riki, igualito kay Duberli Rodríguez paypas partidunta ruwakuchkarqa, pero kachkan riki chay proceso de este autentificación chayllapiraq rikaw o proceso de inscripción nisunchik rimaypi rika, autentificación o proceso de inscripción más formalmente rimaspaqa. Chayllapiraq kachkanku, chay proceso de inscripcionllapiraq. Wakiqkunaqa incluso chayraq firmakunatapas huñuchkanku rikaw. Chayraq qillqakuyta munarqaku. Pero nichkanchik kunan punchawmantaqa manaña ni chulla partidopas yapakunmanñachu, chay 41 partido ña quedanqaña oficialmente kay elecciones generalespi participanankupaq. Así que quedaron varios partidos wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ñawinchaswanchusmi, tenemos aquí creo la lista de Jurado Nacional de Elecciones. Chaypi nichkan riki pikuna maykuna participanman chay elecciones pericao. Creo que vamos a darle también una lista, son 41 partidos ya que están participando, rikaw. A ver, vamos a ver. No sé si es esto. Mamallay mama, maymanta yaykurunchik, kayta modificasqakuñamiki. A ver si entramos. Jurado Nacional de Elecciones. Mallay mama. Aquí para aquí está, hemos entrado recién. No sé dónde hemos entrado aquí. Documento kunatamo acá modificaros acá Jurado Nacional de Elecciones. Jurado Nacional de Elecciones queríamos observar. A ver, vamos a ver con este primero, a ver. Ya chayta hinata qhawaykusunchik, maskachaykusunchik pacienciaman. Naspa pikunapa partidunkunata qiparun chayta qhawachaykusunchik con paciencia wawqillaykuna, panchallaykuna. Consultas, plataforma electoral, porque ñami kaypi kichaykunkuña riki kay hamuq eleccionpaq rikaw ciertas páginas. A ver, a ver, ¿dónde está? Ahí está, servicio al ciudadano. Servicio al ciudadano. Mallay, mama. Registro servicio al ciudadano está un poquito difícil de buscar ahora porque qiwirusqaku riki puntata fácil chayllatam maskaq kanchik rikaw. A ver si encontramos servicio al ciudadano, ahí está. Justificación, estadísticas. Nada, nada, no aparece. Registro, a ver, chaypichu kachkan, mana huk lawpichusmi kachkan. Se maymanchik haykuranchik. Bueno, para la siguiente vamos a buscar, porque fácil maskaychallam karqa, no kunanqa lliw modificarusqaku kay entrada nisqanta kay Jurado Nacional de Elecciones pata. Entonces vamos a tener que ver forma de ingresar. Por contáctenos, mapa de sitio, nichkan kaypi, a ver. No sé si es mapa de sitio. Oh, sí, igual, ya, huklawman lliw kuyurachisqaku. Porque mana kaynachu karqa, diferente, era diferente. Porque kaypi ña churaykunkuña actividades electorales 2026, elecciones generales 2026 chayta riki churaykunkuña y chay consultas nisqankunata huklawman apasqaku. Bien, entonces hay que dejar esto para próxima, ya vamos a revisar. Ya voy a revisar con paciencia kay programa tukuyta y chaypi qhawarichkasunchik hamuq programapiña pikunas qhipaykurun riki. Ya chayñataq riki yachasqanchik hina kunan atipanakuy kachkan entre poder judicial y bueno, guerra por el poder pues aw. Yachasqanchik hina tayta Antauropata, chayñataq riki tayta Antauropata partido wichqarunku, chaynataq Vizcarrata inhabilitaykunku, wakiqkunatapas inhabilitanakuchkanku, pero igual Fuerza Popular pues mana chaymanta iskapanchu. Fiscal de la Nación, wawqillaykuna pallaykuna, kay actual fiscal de la Nación, mana cualquier personachu, ¿ah? Delia Espinosa, paysi taqwichakuchkan imapaq kay partido Fuerza Popular ilegal kananpaq kunan chaywanqa mamallay mama kay mama Keikoqa Delia Espinosataqa mikukurunqachusmi aw zapato y todo. Porque fiscal de la Nación se investigachkan hinaspa chay diligencia nisqanta ruraykuchkan para declarar ilegal Fuerza Popular por ser organización criminal. Kay mama Delia Espinosa tamiki hurquyta munarqaku rikaw tukuyta ruraspa desde el Congreso rikaw chay atipanakuy kachkarqa. Y kunan kaytapas ruraykurun astawanñachik kunan eso se haga chay Delia Espinosa imaynatapas hurquychik ninqa, pero cuidakunantaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Imata cuidakunan porque kunanqa riki mal qhawasqa karunman riki kay Fuerza Popular. Ya ves, Delia Espinosata hurquchkan chay denunciasqanmanta nispa ninqaku riki y qhawachikunqa formal. Entonces, ama chay pasakunanpaq disimulado riki huk lawchanta hurquyta munanqaku riki. Entonces, fiscal mama Delia Espinosa investigachkan kay partido de Fuerza Popular por ser por tener por ser este antidemocrático y por ser liderado por una corrupta wawqillaykuna. Y pero no es el único partido, ¿ah? No es el único partido, igual kaypi nichkan, a ver, ahí está. Partido de Taita Carlos Álvarez, igual. El payasito Carlos Álvarez es un payasito, pues no, él no es actor, ¿ah? Por si acaso él no es actor, es un payasito, ya pues era imitador, pero imitador significa ser payasito, pues no. Entonces el payasito Carlos Álvarez wawqillaykuna pallaykuna paypapas kachkarqa riki partido político rikaw chaytapas igual van a declarar ilegal. Entonces chay partidokunata declaraykunqaku ilegal hinaptinqa minuciarunqa chay 41manta. Oh. Fiscal de la Nación, Mama Delia Espinosa, chay partido de Carlos Álvarez nisqantapas qallaykun diligencias preliminares. Kay Carlos Álvarez pa partido sutin riki País para Todos. Chaypi riki militante tayta Carlos Álvarez. Y kay denunciata, kay ilegal declarakuykunanpaq se denunciaykurqa el antaurista Javier Zulca Cáceres. Yo no me voy solo, Partido Antauro no se cierra solo, vamos a denunciar a Fuerza Popular, vamos a denunciar a de Partido Carlos Álvarez y vamos a denunciar a algunos más. Imaynam ñuqanchikta hurquruwanchik por simplemente algunos comentarios de nuestro líder Tayta Antauro, por lo tanto, otros partidos también vamos a sacar de carrera electoral. Chayna kakuchkan guerra por el poder wawqillaykuna paniykuna. Sichum nichkanikao, sichum tarirunqa kay mama Delia Espinosa chiqaptapuni chay mana allin ruraykunata, como caso de partido Antauro, de Tayta Antauro Humala, igual. Kay iskay partidokuna chinkarunman de carrera electoral. Hasta eso estamos llegando, hasta eso estamos llegando, wawqillaykuna pallaykuna kay siku tukurunqa, pero es un siku legal, pues no es kayna manariki chimpa chimpa purachu riki chay yaqa cusqueñonchikkuna, cusqueñonchikkuna paykuna miskichin sikuta riki, miskichin sikuta tukuy mana pampapichu, sino siempre sayachaykuspalla maqta tukunakunku riki, igual el partido de Vox, hay partido de Vox, pero kachkantaq partidos de karate, otros partidos ya casi similar, pues, ¿no? Pero no físico, sino más bien legal, más bien político, político legal, nisun chaynampaña riki. Así que, ¿qué pasará? Imay pasakurunqa kay Partido Fuerza Popular y partido de País para Todos de Carlos Álvarez. Chay iskay partido pues kachkan listapi como partido de Antauro. Sichum Antauro wichqasqa karun del partido Tayta Antauro Humala, Imanasqataq mana kay iskay partidokunapas wichqasqachu karun? Si están en la misma lista. Ya, qhawachkasunchik imaya pasakurunqa kay hamuq punchawkunapi. Mama Delia Espinosa lograrunqachum kay partidota wichqaruyta? No sé. No se sabe. Yachakunchu. Wawqichallay panichallay. A ver, un momentito, hemos olvidado abrir la radio. Ahí está, ya está ya, pero sí por nanta lluqsimuchkanchik normalmi kay iman sutin redes sociales nisqanta. Continuamos con elecciones. Eleccionesmanta rimaspaqa wawqillaykuna panillaykuna tukupanapaq ña riki candidatokunapas preparachkankuña riki preparachkankuña ñanninkuta igual para senadores, diputados paykunapas ña riki kunan formalizaykuchkankuña y seguramente Jurado Nacional de Elecciones plazokunata quykunqa hinaptin chay quykuptinña yachachkasunchik pim rinqa kay Cámara Legislativo nisqanman. Pim rinqa, maynichantam rinqaku, ima sutichawanmi rinqaku. Pitaq chay wiraquchakuna, porque fuentes extraoficiales ari vinchinunchikkunapas sukiñunchikkunapas richkanmi chay listaman, con algunos partidos, porque rimay karqaña. Paymi rinqa, paymi rinqa, paymi rinqa, chayna. Pero manaraq oficialmente raqchu, manaraq oficialmente raqchu, pero seguramente chay plazokuna chayasqanman hina riqsisunchik ya rikaw, pikunay pikunay rinqa rikaw, chay Cámara Legislativa nisqanman. Entonces, mana chayllachu ya kay partidokunata dejaykusunchik, ahora pasamos al otro lado. Primero, salud pública nisqanman pasasunchik. Salud pública. Imataq pasakuchkan wawqillaykuna panillaykuna hasta unquypas kunanqa sasaña, ma hasta hampikunapas kunanqa enemigonchikñam. Como caso de las vacunas COVID, chaymanta qallarisunchik. Una huk rimaycha, chay vacunas COVID. Chay wañuchichkan achka runakunata nichkan wawqillaykuna panillaykuna, wañuchichkan achka runakunata chay vacunakuna. Ya, bueno. Venceruq salvakuq salvakunqa, wañukuq wañukunqa, porque hasta jovenkunapas sipaskunapas wañukuchkanmi chay vacunawanqa. Kunanñataq chay suero, suerotaq wawqillaykuna panillaykuna, chay suero rikaw. Pipas maypas imapas pasan hinaptinqa ya suerochatay churaykusunchik. Intravenosa, chay suerota rantiykamunki, chayman chapuykun ima hampichakunatapas y chayta churachaykusunki rikaw. Hay sueros pi chiquitos uchuychakunalla kachkantaq chay litropas riki chay machullay machukuna. Y chayman manachu conectayku altoman, altoman sotomun rikaw ukuykiman. Ahí está. Chay sueros wawqillaykuna panillaykuna iskay runataña wañurachin achka unquqkuna kirisqa tarikullachkanku chay sueropa kasunpi. Chay suero miki sutin suero fisiológico. Chay juicio suero fisiológico mana juiciológico sino fisiológico, Chaynata allinta rimachkanchik, icha pantanpatachu, mana, Suero fisiológico nisqanta ruwaykaramusqa unanchaykaramusqa kay empresa Medifarma S.A. Porque achkam chay hampikuna Medifarma sutiyuq puririchkan farmaciakunapi, Chay empresa Medifarma nisqansi ruraykamun, autorizado por DGMIT. Pero ichaqa chay suerota churaykuptinsi chay suero wañurachinña iskay runata y achka unqukuchkanku. Chaysi riki DGMIT kunanqa niykurunña inmovilización nacional, nacional, ni siquiera es local, ni regional, inmovilización a nivel de todo el Perú del lote número 21 23 64 624-1. Chay lotes mal rurasqa kachkanman imaya pasarunpas. Chay lotellachu y wakiq lotikunaqa, hasta ya ves, hasta hampipas enemigonchikña wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakurun? Bien, escaparon, ahora sí. La clínica H2 Medical Network de Cusco, chaypim kay wañuy pasakurun. Chay clínicapis wañurun iskay unquqkuna, Daniela Quispe Díaz y Melissa Esmeralda Guzmán Alarcón. Los Alarcones no son de Cusco, son abancaínos, pero Cuscopiñas yachan rikaw. Entonces, Alarcón. Paykunas chay cirugía nisqanman yaykunmanku kasqa, incluso cirugía estética mana nachu, mana huk clase cirugíachu, sino cirugía estética, o sea, Sumaq warmicha kachkaspapas mas sumaq warmicharaq kay mama Boluarte hina riki operachikusqaku riki cirugía estética nisqanta. El 24 de marzo, kay pasaq punchawllapi. Haykallapi lunes, nada más wawqillaykuna, porque qayna punchawpaqmi kay willakuyqa lluqsimurqa, kunanña riki rimachaykuchkanchik. Lunes punchawllata chay cirugía estética nisqanta. Cirugía estética nisqanman mama Boluartellaraqchiki chay grave kaptinqa wañurunman karqa, pero mana chayna wañunankupaq hinachu riki kay cirugía estéticaqa. Pero imataq pasakurun? Paykunata riki operachkanku chay suerota hina hinarispa, chay huknin wañuyta qallaykuq, hukninpas hatirin. Hukpas chayna procesopi kachkan, chaypas hatiyta munasqa, o sea, wañukuyta munasqa. Tensi chaypi riki mancharikunku, ahí está, uno de ellos es María, una tercera paciente, María Paucar Llaqui, de 75 años. Paytañataq UCIman aparunku, mana wañunanta dejarunkuchu, pero kay iskayqa wañukun, hina chay lunesllata. Hukpas wañuytaña munachkasqa, salvarullanku, kunankama UCIpi tarikullachkan. Tin qhawaykunku hinatin diagnosticayku está algo grave, pero imatama pasarunqa, a ver, alérgico a la medicina, no. Mana sumaqta estudiota ruraykurqanchik, alguna alergia, no. Nirunku, manam, suero muchayuq, kay suerom wañurachin, nispa. Chaynata niykurunku wawqillaykuna, panikuna. Inmediatamente Digemid alerta nisqanta niykaramun, porque chaypi kachkan qarachampi, chay suerop qarachampi, ima lote kasqanpa, rika, el lote 21 23 64 62 4-1. Chayta inmediatamente yacharon riki, kamasiku queja riki, pawaron riki, escaparon riki. Tin ahí mismo Digemid niykurun riki alerta. Chay lote fisiológico de Medifarma, chaytam utilizanku tukuy rikchaq intervencionkunapi, como es un suerito, es un agüita, pues, ¿no? Agüita saladita, pues, ¿no? Kachichayuq agua bendita hina, pero chaytaqa hasta cuerpoykimanpas hinawaqya, yawarchaykimanpas yapawaqya. Y a través de un comunicado niykurun chay empresapas, o sea, chay empresa clínica H2O Medical Network del Cusco, paykunapas niykurun. Ñuqaykupichuqaya karun huchaqa kay iskay wañukunanpaq y hukpas wañuypatampi tarikunanpaq, nino, sino queqa chay suerom huchayuq, nispa. Aunque protocolokunata ruraytaqa ruraraniku, pero igual mana kay suero kayna hamusqantaqa yacharanikuchu nispa chay librakurunku. Digemid, a través del Centro Nacional de Farmacovigilancia y Tecnología, paykuna ahí mismo chaskiykunku chay willakuyta hinaspa a nivel nacional inmovilizarunku chay lotito wawqillaykuna pallaykuna, es el lote del suero fisiológico al 9%, número 21 23 624-1 del 12, con fecha de vencimiento 12 hasta 2027, Medifarma SA. Inmediatamente a la inmovilización del producto y recomendó medidas de prevención para evitar uso. Amam chay hampita, o sea, chay suerota amam utilizankichik chay lote número 21 23 624. Así que qunqayta aylluykipas hampichikuchkankichikpas o suerota ranchimusuchkankichikpas kay lotetas ama rantinkichikchu. Lote anterior tal vez, lote pasado tal vez, otra marca tal vez, pero este lote no. Yanqallataq kay iskay panichanchikuna, kay kimsa incluso yaykusqaku, pero huknin UCIpi tarikuchkan, yanqallataq kay iskay panichanchikuna hina wañuy patampipas utaq wañukuytapas haypakurullawaqchik. Así que está prohibido ya la distribución y comercialización del producto suero fisiológico al 9% del lote 21 23 624-1 para garantizar a los pacientes. Sospechosas reacciones adversas con lote de cloruro de sodio, cloruro de sodio, kachi yakuchalla chayqa. Kachi yakuchalla chaymi ñuqa charlakunata ruraspay kayna a veces dictamos charlas, cursos, chaykuna dictanchik, Chaypi ninchik imatam kachichata mikuychik, kachicham allincha nispa, aunque doctorkuna nin ama kachichataqa, pero kikin doctorkunataqa a través del suero fisiológico kachichataqa ukuykiman hinasuchkanki. Pero doctorqa nichkantaq amam chay kachichata mikunkichu nispataq. Kachichataqa mikunanchik, pero amay puchqu puchqutaqa, eso sí, pues ama puchqu puchqutaqa, sino ima mikunallataya. Chay rumi kachichakunatapas mikuchakuwachikmi, normal, normal. Ay, chaykunapas kachkanmi. Ahora vamos a hablar de la delincuencia, wawqillaykuna panillaykuna. Delincuencia llumpa llumpayta mirakurun. Limapi hinaspam limeñukunata maqtachata waqachichkan, sufrichichkan. Imapaqma chay limeñukuna chiqnirqa chay protestata ruraptinku llaqta masinchikkunata rikaw. Ya, por culpa de uno pagan todos, pero de una manera horrible, terrible nisunchik ya mistichapiña. Ah, incluso congresista riki nin, kay congresistata riki reclamanku, kay Rosangela Barbarán, fujimorista, payta reclamanku, imatam kaykunata ruranki, representawankikuchu aya, tukuyta ninku rikaw. Y reclamanku imapaqmi votanki, kaypaq wakpaq, tukuyta siempre rimachkanku rikaw, hinatin pay ima ninmi? Votaqniykunallapam derechon chay reclamawananpaqqa, mana votaqniykunapaq manam. Y claro, algunos son más habilidosos nisunchik ya, más yachaysapa, ñuqamantaq más yachaysapachakunaraq. Allinmi rikaw, allinmi chaykuna. Kutiriykunku kay mama Rosangelata. Chayna chaynaqa votaqnikikunamantaya cobrakuy, paykunaya pagasunki. Porque mama Rosangela kay programamanta punipas ninchik, manam chay votaqnikikunachu pagasuchkankiqa, lliw llapa peruano runa pagasuchkankiqa. ¿Ah? Entonces, ima qullqitataq, sea alcalde, sea presidente de la república, sea congresista, cualquier funcionario, ima qullqitataq chaskikun sueldonta. ¿Ah? Sueldonta chaskin justamente ñuqanchikkunapa qullqinchikta, lliw peruano runapa qullqintam. Chaymi kachkan riki, chay Ministerio de Economía Finanzas paykuna makinpi, chaytamiki rakinaykun. Kaymi rinqa municipio Vinchusman, kaymi rinqa Socosman, kaymi rinqa Huamangaman, kaymi rinqa Congresoman, kayñataqmi mama Boluartepa sueldon, kayñataqmi rantipakunankupaq, kayñataqmi obra ruwanankupaq, colegio, escuela ruwanankupaq, chaynatam rakinamun. Ima qullqitataq? Lliwpa qullqinchikta, wawqillaykuna panikuna. Entonces kay mama Rosangela Barbarán, no sé, yaqa mana estudioyuq warmakuna hina, upa warmakuna hina riman, o kaynata rimaspay engañarusaq upa masiykunata nispachu piensanpas, no sé, wawqillaykuna pallaykuna. Kaynam congresistakuna con atiyta quykunchik, kunan hamuchkanña 2026. Alli allinta piensaykuspam kunanqa chay atiyta qunanchik, alli allinta piensaykuspa. Wawqichallay, panichallay. Chaynataq rikaw, policías coimeros de la unidad 105 región policial wichiykun wawqillaykuna palaykuna, con el coronel Jorge Quirós. Payñataq chay jefen mana investigachinchu chay mana allin policiakunata wawqillaykuna palaykuna. Es cómplice, mana investigachispaq quizá nichkanpas, o quizá payraqpas karqa jefe, sino salvakurun riki mana tupaykachisqanku rayku rikaw. Policiakuna wichiykunku, policías coimeros y su jefe no investiga. Ari kay policiakunata maypita hapirurqaku kay Ayacuchopiya, kay región policial de Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna, este general Jorge Quiroz es comandante, pues aquí ya de octava macro región policial, chaypimi que uma. Comandante, claro, es el comandante general, pues. Así que aquí en Ayacucho también tenemos malos policías, kachkanmi chay malos policías nisqan kay Ayacucho llaqtanchikpipas. Y hasta chay generalninpas o chay umalliqninpas mana investigayta munanchu wawqillaykuna pallaykuna. Así que cuidado con las unidades policiales, ¿ah? Aunque policiakunapas kunanqa tumpa manchan manchan kachkanku porque kaynakuna pasakuchkan rikaw. Pero hinalla wichichkanku, hayk'ata rimanchik policiakunamanta. Policías son jefes de la banda, policías son asaltantes, policías son coimeros, policías son jefe de extorsionadores, policías estadoñataq gobiernoñataq mama Boluarteñataq akapakunqa. Policianchikta qachachankichik, chay prensa qachachan, mana wawqillaykuna panaykuna prensaqa qachachanchu, sino prensaqa imam pasakusqallantam willakun. ¿Ah? Imam pasakusqallantam willakun. Por lo tanto, gracias a la prensa, lliw ñuqanchik yachanchik kaynakuna kasqanta. Mana riki willakunata munankuchu rikaw, kay willakuykuna pakarayananta munanku, chaynapi mana yachananchikpaq. Chaynaqa riki huk chuya ñawinchikpas kichasqa kanman. Chuya rinrinchikpas kichasqa kanman. Amén, amén nispachiki punta abuelonchikkunap tiemponpina ima niwasqanchiktapas chaskikuswan kara rikaw. Chayntachik puntata riki manipulaqku rikaw, manipulawan pues a su antojo. Chay atiypi kaqkuna kunanqa manañam, gracias al internet, a las redes sociales, maypi chaypi imapas pasakusqantaq ratuchallam yacharunki. Maypipas pasakuchun, Rusiapipas, Chinapipas, Japonpipas, Españapipas, kay Perupipas, Estados Unidospipas, no interesa maypi. Igual, chay ratuchallam yachaykullanchik ima kasqantapas. Wañuchinakuychu, sasachakuychu, kay climachu, montón, montón imakunapas kachkan ya. Gracias a la prensa yachanchik wawqillaykuna panaykuna. Principalmente gracias a las redes sociales. Redes sociales llanñam kunanqa ima willakuypas puririn. Ya, siguisunchik. Kay partido tukupachaykunanchikpaq. A ver, continuamos, continuamos. Ajá, asllaña kachkasqa kayllamantaña rimaysunchik. Nirqaykichik qayna punchaw y qayninpamanta qallarispa Limapim chay extorsión mirakuchkan mana choferes, mana empresarios, bodegueros, restaurantes, ambulancias, etcétera, etcétera, mana paykunapaq, sino hasta colegios, wawqillaykuna, colegios particulares. Chaysi kay colegio particular wawqillaykuna pallaykuna wichqakuykun 40 watanmanta. 44 watas funcionasqa kay colegio Comaspe, un colegio particular, un gran, tremendo colegio, ¿ah? Mana uchuchuy colegio chachka, primeros colegios kunaqa maqta qullqisapa apusapaman kakurqaku, chay colegiokunas machulla machukuna turakuykunku. 44 watanmanta wichqakuykun. Imaynanpi? Por culpa de corruptos, corruptokuna huchayuq kaywanqa. Chay extorsionadores nisqankunaya chay corruptokunanta rimachkanchik, no los corruptos funcionarios. Entonces, por tema de extorsión, chay colegiota dueñonkuna, chay promotorkuna wichqaykun. Warmakunata wasinman aviaykun. Maypicha chay warmakuna estudianqaku, aw? Hasta warmakuna estudiachiypas kunanqa sasaña. Warmakunata wasinman aviaykun hinaspas chay dueñon ripukun llaqtanchik Perumanta ripukun. Aguantar extorsionadores, no, yo me voy aquí qullqichata qunchakuykunan chay qullqiwan ripukusaq nispas ripukun wawqillaykuna paykuna. Nirqanchik más de o casi 500 colegios extorsionpi karqaku. Qayna watakuna, hasta enero, febrero killakama manaraq kay clase qallarinankama. Pero desde que hay clases, actualmente kay clases, kay marzo killapi qallaykunña oficialmente, chay qallaykusqanmanta wawqillaykuna pallaykuna kay marzo killamantas kachkan más de 300 colegios de Lima víctimas de extorsión wawqillaykuna pallaykuna. Extorsionasqa kachkanku chay kimsa pacha colegiokuna. Tinsi chay colegiokuna wichqakuyta munachkan gobierno mana atinchu ima ruwaytapas, gobierno engañaron promotorkunata porque colegios privados paykunapas marchata ruranankum karqa. Ña organizakuchkarqakuña, ña qallichkarqakuña, incluso redes socialespi ña comunicadokuna kachkarqaña, va a haber marcha, pero chayqa mana apakurunchu. Chaypi nirqaku padre de familia apafas paykuna marchata ruwanqaku nispa, pero mana apapakunachu en realidad riki organizarqaqa, sino son promotores del colegio, profesorkuna, riki padre familiakunata hikutarqaku marchamuychik, kaynamuychik, wanamuychik, mana chayqa colegionchik wichqakurunqa, ya, pero padre familia kasukuspanku ruwananku karqa rikaw. Gobierno qayarachin, porque kachkan organización, chay organización rurakuykunku, colegios particulares, Hinaspa chay qayaykachin autoridadkuna hinaspa ninku ama chay marchaychikchu, ama ama, no se preocupen, vamos a ayudar, vamos a hacer algo, vamos ta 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 ta, imata chay rimakurunkupas, ahí pues culpa. Pitaq huchayuq kay? Los mismos. Marchaykunmanku karqa y huñunakuykunmanku karqa kay marchas, protestas. Ah, kay gobierno existinmanñachu wawqillaykuna, pero cada uno, a ver, cada uno wakinqa rantichikustin mana rantichikustin, wakinqa atistin mana atistin marchakunata rurallachkanku, ya, pero chaypiqa mana kallpa kanñachu. Incluso kunan kay viernespaq ña hayakuchkankuña nuevamente otra otra marcha wawqillaykuna pallaykuna. Manaña marchallanchu kanqa kay viernespaq nichkanku, paruntinñam kanqa nichkanku. No sé, imaya kanqapas. Así que este colegio Hans Christian Juez del distrito de Comas, chayna sutin kay colegiopa, colegio antiguo, 44 watayuq, wichqakuykun, ya punkunta wichqaykun ña wiñaypaq. Wiñaypaqchu icha kutirimuspa kaqlla kichachaykunqapas imayna. Pero ripukunña huk law llaqtaman hinaspa ñachu kutimunqa. Así está pasando, Limapiqa hasta warmakunapas sufrichkanku. Colegiokunapas manaña estudianapaq hinaña wawqillaykuna pallaykuna, más de 300 colegios extorsionados chaysi riki kay asociación de colegios imam sutin kasqa kay asociación promotores de educación inicial, representantes del colectivo escolar o Educar con Libertad, kachkan chayna colectivokuna, chay organizacionkuna, paykuna nin qallaykunñam kay colegios particulares o privados, o a veces chayna sutikunawan riqsinchik, o es un colegio particular o colegio privado, Chay wichqakuyta qallaykun kay Lima llaqtapi, mana kay primerollaraqchu, sino hayka colegioñach wichqakuykunpas. Extorsionasqa kachkan 300 colegio más. Chaynata nichkan. Llumpaytas amenazata chaskichkan primero colegiopi o colegiopa dueñonkuna. Porque kay colegios particulares privados dueñoyuqmi wawqillaykuna pallaykuna. Segundo, profesores, profesoreskunatapas, señor profesor, pagaway tantota, mana chayqa wañurachisayki nispas profesorkunatapas. Tercero, alumnos y padre familia. Entonces, kaytawan sufrichkanku kaypiqa, padre familia, alumnos principalmente, docentes y dueño del colegio. Dueño del colegio, kay colegio wichqayku hinatinqa pitaq perjudicakun. Docentes, alumnos, padre familia, pues. Porque chay docentekuna chaypi llamkapachakullarqa wichqayku hinatinqa ya no hay trabajo, pues. Maskamunanña riki ima trabajochatapas maypipas, aunque sea de ambulante, pero tiene que buscar. Chaynata rimarin kay mama Gianina Miranda Lazo, actual presidente de la Asociación de Promotores de Educación Inicial y colectivo Educar con Libertad. Y mama Yaninapas mana organizarqachu chay protesta parota, ahí está pues. Por no organizar, ahí está pues, tus colegios están cerrando, qampas traicioneram kachkanki rikaw. El comunicado rinchik yachayta qumachkankiku. Pero nintaq kay mama Yanina chay extorsionqa mana aschalla qullqichu, mana mana. Wakiqtas mañachkanku 10,000 solista pagay, wakiqta 20,000, wakiqta 40,000, 50,000, wakiqta 70,000, wakiqkunata hasta más wawqillaykuna. Pero generalmente está entre 10,000 a 70,000, mayor parte. Wakiqkunatachik más qullqi sapachata qhawanku, imaynaya huk iskaytaqa más de 70,000 tataq mañachkanku rikaw. A veces chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, así que Lima es ni estudianapaqpas valenchu, más bien kay chakranchikkunapiram hawka estudiakuchkanku warmachanchikkuna. Así que primer día de Tayta Julio Díaz, actual ministro, denunciankuna rikurikaykamun, ministro interior, pues, ¿no? Denunciankuna rikurikaykamun. Ña kamaschalla, porque lunesllata asumiykurqa, hayninpa lunesllata, hayna punchaw martes, kunan miércoles, kimsa punchawllaraq. Bus chino nisqanta ña atacaykunkuña, choferta wañuykachinkuña, colegiokuna wichqakuchkan y terror en Lima no desaparece, más bien mirakuchkan. Así que nuevo ministro kachkan chay reto nisqan rikaw llamkaykunanpaq. Atirunqachu controlaykuyta imaynacha. Pero limeñokunapa makinpim kachkan kay mama Boluarte en realidad. Porque Limaqa ari paykunapaya, paykuna yachachkan chaypi, paykunaqa punchawpas tutapas mana ancha gastowan purichaykunmanku rikaw. Algunas marchas, algunas protestas, porque kay Ayacuchomanta, Punomanta rinqa achka qullqipaq riki wawqillaykuna. Así que limeños está en sus manos. Lima, potencia mundial. Hay Lima pues, potencia mundial. Ah, claro, pues potencia mundial en corrupción, pues, ¿no? Y robos y extorsiones. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, hasta rimariyta munarqanchik, pero manañaya. Ah, kaychatawan yapachaykusunchik, Lima, potencia mundial. Ah, chay criminalidad kaytawan tukuykusunchik iskaynintaña, chay criminalidad nisqan wawqillaykuna, pallaykuna afectachkan riki a sectores de empleo. Porque chay colegios particulares, si bien es esto, padres familias pagan, chay pagasqantamiki pagan yakuta, electricidadta, telefonota, algunos servicios, pues, ¿no? Qullqi purin. Chay qullqiwantaq pagan empleadorninkunata, profesores, personal limpieza, auxiliares, ¿no? Unas cosas más. A veces chay warmakuna tumpa karuniqchapi yachaspanku usa transportes, ¿ah? Transporte público, taxis, ¿cierto? Ya kay educacionllamantaraq rimarispaqa, pero manami kay sector educacionllatachu chay extorsionqa afectachkan, ¿ah? Todo tipo de negocios, todo tipo de iniciativas, profesiones, lliwtami. Entonces, chaysi kay criminalidad afectachkan llumpayta kay sectores claves de la economía Limapi wawqillaykuna pallaykuna chaynata nin pim Julio Velarde. Así que Lima, potencia mundial, está en peligro, wawqillaykuna pallaykuna, está en peligro. Pero chaysi riki kay gobierno kunanqa ama chay llumpay peligrananpaq imataña niykuchkan, chay extorsionadorkunapa chay qullqintam chay congelamiento nisqanta rurananchik a través de los bancos, porque banconkunata cobrakuchkanku chay qullqita rikaw. Pagaykuway 100,000 soles o 10,000 soles o 70,000 soles a esta cuenta, al cuenta Yape, al cuenta corriente, no sé, depositamuy. Manamiki qullqita apamuy kay tal lugarman chaypi entregawanki makichayman ninkuchu. Hay algunos casos chayna ninku rika, pero mayor parte deposítame a tal cuenta, tal cuenta, chaysi kay gobierno nichkan, chay cuentakunatam congelaykusunchik, o sea, wichqaykusunchik ninan rikaw. Congelamiento, no, en realidad no es cerrar tampoco, congelamiento diferente a cerrar, ¿ah? Entonces, chaynata nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay unidad de inteligencia financiera congelaykunqa chay fondos de extorsiones, ojalá, pues, ojalá. Atirunqakuchu llamkayta imaynachas qhawarichkasunchik kaykunata wawqillaykuna pallaykuna qhawarichkasunchik. Chaynaqa kaykamalla riki manaña más tiempo kanñachu, ya son 10:25 de la noche, así que nos ha ganado la hora, así tardita chaykamunchik kay parapa huchanpi riki, antes para. Ñuqa manchan manchanllaña kachkarqani, ima travesuratapas ruwaruwasunchik, pasarullan wawqillaykuna pallaykuna, pero waklawkunataqa travisarunchusmi, ah. Waklawkunataqa panrararakuchkara manchakuyllapaqña, así que vamos a ver en qué quedaron. Ah, paqarinpaq seguramente, más riki chay willakuykuna chayarimuchkanqa seguramente. Bien, con eso ripuchakunchik pasachakunchikña.